Үүммүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саха сатаабата суох бэйэтин үлэтин саҕалыыр эһини кытта Айда Константинова бэйэ үлэтин сыаналыыр, сэҥээрэр, биһиги талааннаах маастардары кытта билсиһиннэрэбит эһигини бүгүн Сардаана Федотованы билиһиннэриэхпит. Бу крафт студия эмиэ маастара буолар. Бүгүн олус интэриэһинэй дьэ бырааһынньыктар чугаһаабыттарынан биһиэхэ хайдах гынан киэргэл оҥорорбутун көрдөрүөҕэ, кэпсиэҕэ хардыыларынан үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэ тугу бүгүн биһиги боруобалаан көрөбүтүй, көрөөччүлэрбитигэр көрдөрөбүтүй? Та бүгүн булаана бу гипсовый изделияҕа хэп хартыыннар уһуйдаан баран хэп маннык уфас маладем бар билигин хэп онон кутан бараммыт оҥордор оҥорон көрүөхпүт хэп наһаа үчүгэй түргэн маат оҥоһуллар лампа куурар диэххэ хэп Бу холобура эпоксидный смолаттан уратылаах буолар. Уратылаах буолар. Хытабыллаҕына чуть-чуть кыратык хуох буолар. Уонна сразу бу лампаҕа, баламаны лампаҕа түргэнник куурар диэн. Суткан баһыппат диэн. Киһи дьиэтигэр холку оҥоруон сөп. Дьиэтигэр желательно халгыннаах им буолун надо химмир. Химмир бу безопасность туохха надо. Беччак үлэлиигин, маскалаа үлэлиигин. Ата оҕолорго көҥүллэнэр диэн хэп, но желательно олохпот присмотром төрөппүт бабиһа баар буолуохтаах олох. Эмир все-таки буолаана туох буоллаҕа дии. Били химический составтаах эмир һэ. Маннык оҥоруохха һэ боростой маннык гипсовый изделиени ылаҕыт маннык һэ бу бааллар дии. Уонна маннык холох ергэтиэххитин сөп. Араас техниканнан хайахха сөп. Декупаж, трансфер, уонна көннөр буруһуйдаан баран эми кутан кэбиһиэххэ сөп. Баччааны бу Маннык шуббаай эффектаах буолан тахсар. Миэхэ наһаа үчүгэй идея киирдэ. Манна холобур хаартыска даҕаны. Да, хаартыска ми хайах баран кутуохха. Уонна өссө буоллаҕына бу маннык буоллаҕына бу глинанна сама халгыҥа куурар. Глинанна түргэнник куурар тугунан хэп. Бу маннык буоллаҕына оҥоһуктар оҥоруоххутун хэп бу хэп. Бу буоллаҕына брошка ытарыҥха бэйэҕит маны хай аяҥҥыт оҥоруохха хэп. Бу баҕара хайахха хэп. Онно бу маннык смоланнан бу смолаанна маны кутан кэбистэххэ наһаа үчүгэй эффектаах буолар дии холобура кылабачыйар кылабачыйар уонна баллаана икки өттүнэн куттахха бөҕө оҕус буолар бөҕө адьанан хаалбат түргэн баатык уонна холобура киһи бэйэтин фантазията буоллаа дии фантазията тугу баҕар оҥоруон сөп там булаана тугунан полимерный глинанан эмиэ оҥоруохха сөп били оһоххо буһар А так буола мин буола манныгынан хайаан көрбүтүм, боруобалаан көрбүтүм. Ата эми үчүгэй, үчүгэй. Туохтаан куһаҕана уох диэххэ. Бэрибиэркэни ааста. Бэрибиэркэни ааста диэххэ. Хэп уонна бу гипсэҕэ били киһи боҕо дьарыктанар дип гипсэнэ эмиэ бытта. Гипсэ маны кутан эмиэ хайыахха эбит. Гипсэ буоллаана тулуйар эбит. Хайыан эбит, үчүгэй диэн эбит диэн буолла хэп. Уонна холор бу кырыабай бабылын хаалар диэбит да холоро. Аңардас гипсе дуу диэн буолар бытта. Ээ, кыдьыктаҕар. Уонна көннөр маннык туохту диэн бытта хэ. Маны буола көннөр поднос туттуохха хөп. Остуолга либо буоллаана маны магнитканан эмиэ биэриэх хоһоп холур тэнне магнитирен баран магнит курдук эмиэ буолуох хоһоп холура. Наһаа үчүгэйбит, кырдьык хаартыска тапталаахын кытта дуу, эбэтэр ким эрэ хаартыскатын иһин сыһыаран баран гыннахха, олох наһаа үчүгэй бэлэх буолар эбит. Чэ, билэн саҕалыахха. Бэччээккибитин кэтэбит обязательно. Дим буллаана ийэхэ поднос хайаан көрүөҕүм бастаан. Уонна буллаана туохпут. Манна кыра ожерелье курдук оҥостуохпут, кулон курдук оҥостуохпут һэ. Эбэһээт харыстаныаххытын наада. Бу харыстанабыт. Ультрафиолетная смола диэн буолар буоллаҕа дии. Ультра уһуннук ааттаатахха ультрафиолетовая смола диэн. Бу маннык буола туохха тыланар. Били куйаар мина атыылыыр сирдэргэ атыыланаллар маркетплейстерга бааллар Манна улахана баар, манна кырата эмиэ атыыланар. Кыратын кыдьык холку киһи ылан дьиэтигэр туттуон сөп буоллаа дии. Дьиэтигэр буолла, но желательно халгына оонньуу туруохтаах буолла хэммир хэп. Онно хэммир защита була туохпутун хэммир туохпутун харыстынабыт. Куруук эбэһэт өлүһүн маннык эбэһэт кэтиэх сылдьахпытын наада. Сеп. Кэтэбит. Уонна буолаана айтаҕа билигин буолаана маны куттарым хэп. Буолаана били туох Гербарий. Гербарий хэп, борустой хэп. Он буолаана кыратык буолаан ииннэрэрбитигэр бастаан манна буолаа килийди түһүт маны хэп. Уонна ииннэрин түһэбит. Холобура, эһиги сайын сайыны ханы хыдьаргыт курдук маны гербарий даах буоллаххытына эбэтэр били бырааһынньыктарга Игин хибекки бэлэхтээбит буолуохтарын тапталлааххыттан харыстаан өйдөбүлгэ хааларын курдук хатарыахха эмиэ сөп буоллаҕа дии. Онно тебе гипсовый изделие хаятахха эмиэ Бу маннык клей куттубут. Обычно клей маннык. Клей это маннык болдун. Уонна ламмыт сыһаран кэбиһэбит. Чэ. Кырдык урут кырдык. Киһи тугу барытын хайыан хөпөбит, кырдьык наһааччы. Оҕону кытта үлэлиир буоллаххаттан Оҕону кытары желательно улахан киһи баар буолун наада. Атын киһи бол бэйэтэ олорбот, олорно оҥорбот. Атаак буолан хааккыр оҕолорго көҥүллэммэт. Дьэ аҕаһыттан көҥүллэнэр диэн этээччилэр. Атаак буолааныттан желательно эмиир туох олох защиталаах буолун наада олох. Ардаана эн бу крафка хаһан кэлбиккиний? Крафка былырын кэлбитим. Уруһуйдуурбун бүлүүбүн. Бэйэҥ туох идэлээххиний? Бэйэм идэм буллаана туох товаровед этим. Манна оҕолонон бараммын булаана чэ олоруйан хаалым диэххэ 160 градус диэххэ ду диэххэ. Онно айар эйгэни таллыҥ диэ. Ата былыргыттан айабын диэххэ хөблүүбүн хэп ман творчество диэни хэп ата булан там бу били киһи оҕот көрөн олордоҕуна игин наһаа хайыр ди. Уоскулаҥ ыллаан. Уоскулаҥ хайыр уонна былырыҥҥыттан крафтар керек. Сүрүннээн ханнык хайысхаҕа маастаргын? Живопись. Живописька, гипсаҕа хайыыбын уонна бу манна хайаан эрэбит хаҥа. Тиман хаҥ киллэрэн эрэбит хэп диэххэ хэп. Манна балаан роспись диэххэ Ханнык күннэргэ мастер-класс бераҕытый? Субуотаҕа буоллаҕына оҕолорго ыытабын мастер-класс. Дьэ онно туох баарын бартын үөрэтэ сатыыбын. Тигэртэн аҕалаан маны гипсэ, полимерный глинаннан эми лепка баар, өссө буолан даже ону маны киллэрэн иэхтээхпин. Но түргэнник оһоллор. Итог түргэн оҥост ылалларын биллэр дьоҕолор. Оннук по. Аха өлүһүн бол түргэнник оһоллорун ылалларын баҕар буоллахтарына өлүн түргэни оҥоттор сатыыбын. Хаамай дьэ тугу хэҥэрэллэр эбитий оҕолор? Хаамайда гипсэ наһаа оҕолор наһаа сөбүлүүллэр. Гипсэни уруһуйдуулларын да сөбүлүүллэр, оҥороллорун да сөбүлүүллэр, наһаа хайыыллар. Эргииллэр, маны кинилэр уонна бу гелинаан наһаа сөбүлүүллэр эбит оҕолор. Маны Бу чэй диэн түргэн баайтык хатар игин дии. Хатар, хэп, он хаппытын кин хассына холура акрилынан краскалы краскалы қоһып. Дьиэтигэр ичи баран. Дьиэтигэр ичи баран. Ол наһаа үчүгэй туора киэргэл хүтэрэбит буутунун кэпсээрэ. Дьэ кырдьык билигин кулун тутар аҕыс күнэ чугаһаата. Онон Буолан барта бу Уфа смалааннан оҥоһуллубут туохтар. Бу маннык мол мол бар. Бу араас мол барта бар билигин. Эмиэ били туохха плей маркеттарга атыыланаллар. Хэ бу маннык кутан баран хайыыллар оҥоруохха сөп ман араас туохтар бу маннык аты. Холобура бу киэргэли чугастан ылан көрүөххэ эрэ. Манна буоллаҕына наһаа чыытырҕалар, иин бааллар эбит. Көрүҥ бу. Бу кулун оҥостуохха маннык бу. Буолааны бэйэтэ били сымалаа курдук буолан хаалар дии. Айылҕа эмиэ сымалаа били хаппыта эмиэ. Таас курдук дии. Күндү буолар дии дьиҥинэн бут толох. Янтарь курдук иҥ хайыахха холура һэ. Наһаа ыарахан буолбатах ыйааһына чэпчэки. Бу маннык курдук буолан тахсан хөп холура маны буола бу кулун курдук хайда паркына Ытар оҥостуохха хөп. Кулун оҥостуохха хөп, набор оҥостуоххун хөп диэбит курдук һэ. Маннык эми холборо бу бу боростуой ытарҕа курдук гынан испитим. Пока хайаабатаҕым ону бу ытарҕа да оҥостуохха сөп. Либо сөбүлээбэтэххэ буола холор маннык булуон диэххэ сөп. Туубар оҥостуохха сөп дьэ. Берлог оҥостуохха сөп Бу кэлэннэр холобура боруобалаан көрөннөр, мастер-класска сылдьаннар оҥостуохтарын сөп. Манна буоллаан били тыыннаах эбэккин эмиэ кутуохха сөп. Манна курдук хайаан баран хатарыахха сөп. Түргэнник хатар, түргэнник итогун ылаҕын. Дьоннор били иһиммир түргэнник туоҕу баҕараллар дии. Мастер-класс кэлэллэр. Оны иһиммир түргэни туох ылар буоллахтарына бу манна ким үчүгэй түргэн тараҥхан хып-хап онно били клей курбута буолуо Бу сибэккиибит маннык ылан клейинэн сыһыарбыппыт хаппыт сибэккиибитин уонна дьэ билигин харыстанарбыт туһугар маннык мааска кэтэбит уонна туохпутун кутарбыт буолуо дии билигин смолабытын кутуохпут смола була маннык диэн эппитим дии туолдун дии манна хайыы аһаабыт Ыттаах эбиттэр. Кыраһыттаах. Наһаа ынырыкпа ыттаах буолбатах. Но маннык туохтаах. Манна аа дьэһэринэн кутаар дии. Кутан көрдөр эрэ бэнниха бастаан. Бастаан маннык кутабыт хэринэн. Маннык кутабыт хэп бу. Маннык кутан бараммыт. Тарҕатыахтаахпыт оннор били аа дьа. Тугунан тарҕатабытый? Палочканан тарҕатабыт. Бу маннык палочканан. Хэринэн тарҕатан киирэн барабыт. Наһаа били хайаабат. Үчүгэй. Төһө түргэнник хатарый бу? Үс түөрт мүтөннөн уже хатар түргэнник дьигинэн. Наһаа биллибэт тыһыта. Аха. Аһара киһи маннык. Оо диэлоро тыһыта хуохти. Аха. Тулуйар эбит. Аха, антан мин буола маны хайыам ди трансфер хайыам көрүөхпүт һэ. Оттон баран хайыахпыт. Ити трансфер диэн наклейка курдук чи? Аха, трансфер диэн наклейка курдук һэ. Аны буола бу гипсэ сыстарыгар буоллаана обработкатын барын надо обязательно һэ. Бу маны лаахтанан баран биирдэр астар. Anta лаахтаммакка лаа айбыһы таһын сыстыбат. Бу үчүгэй баатык тарҕанар эбит. Тэҥнээн биэриэх ханаада эбит. Ото эпоксидный смола диэн улахан баайы буолааччы дии. Ону куурдаҕын да фенынан курдар этибит да. Аны былаан бил фенынан ыстараан били туун хуох буолан курдук. Пузырьката пузырёчек боо тахсар ди халгын боо киирэр ди. Оны хуоххунаргарын хайыаххын хөп либо буллааныттан били Бу маннык дэлби үчүгэй бааты тэҥнээн Тэҥнээн биэрэбит һэ. Маны буоллаана биирдэр уппаппыт. Аха. Э хаста да утап дии. Бу үрдүнэн буолла өссө биир сулай эми кутап курдар барыммыт һэ. Ол курдар бытыгар дылы эн эми атын эми хайаар билигин һэ. Би атын техник э хайахпыт. Маны ламмыт лампа оҕон кэбиэбит. Терем. Лампа оттон хайыбыт. Ылыбыт һэ уонна буолла. Маннык наһаа үчүгэй дьоҕус лампа баар эбит. Тыҥырах иин билэ оҥороллоругар. Тыҥырах лампата бассар аха. Оруобуна тыҥырах хиэнин курдук буолар һэ. Эми тыҥырахха мити хайанар ди. Ити ромтиникынаан ди тыҥыраххан эмиэ. Онно майгынныыр уонна ол лампата эмиэ уонна лампа мощнаһа баар буолуохтаах обязательно һэ. Төрдөн биэс күстээх буолуохтаах. Төрдүн 5 вольт да? Вольт диэби курдук хэп. Хаамай хаамай боростой ол. Аҕа дыл бара турар маннык хэп. Дальше аҕа дыл барар. Өлүн күстәһүннэн күстээх лампа. Оччоннон түргэнник куурар хэп. Онно түргэнник хайыр. Били түргэнник эфегин ылаҕын диэбит курдук хайдах төһө. Билим булаан эйиэхэ туохуттарын. Ажереле устуохпут. Эйиэхэ маны кутабын хэп. Оны мантан жатал. Туу баҕараргын. Туу кылабачыйарын да? Ханна кылабачыйар баҕараргын. Сулус талыаххыттан. Сулус талабыт, Так, эфега буола араас-араас буолар, хэ? Маны сразу молга кутуохха хөп манна холбура бу. Мол бар, хэ, бу. Бу молга кутуоххун сөп, бээтин манна сразу бээтин бу звезданы манна хэ бидекки. Ди манна хайаххын хөп. Уонна таһанан били сумалаа кутабыт кыра-кырала эрин-эрин. Сөхтө. Ой, ый талабын дуу. Ыйы талыам чэ. Хорошо. Кутан кэбис. Маны холобура Нэрин аҕын. Астында. Онтон Сардаана бэйэҥ хаамай туох көрүҥүн оҥороргун сөбүлүүгүнүй? Хаамайда мин дьиҥинэн вышивкалыыбын һэ. Вышивканы сөбүлүүбүн. Билиим арда тиийбэт иин. Өлүһүн киһи хараҥаайыныттан олорун хайырбын ылыччыларын вышивкалырбын сөбүлүүбүн. Уонна уруйдурбун сөбүлүүбүн һэ. Тохторун хайыахпа. Маны булаан билииман туохалан биэримийэхэ маннык. Манна кутабын. Эмиэ смалаабытын кутабыт да? Эмиэ смалаабытын кутабыт. Уонна тугунан обуттарын ылыахпыт. Маннык туох атыыланар специально маннык эмиэ. Пипетка? Пипетка атыыланаллар. Бу пипетканан обуттарын ылабыт. Удобнайдык кутарын курдук ээ. Төннөрөн бараҥҥын маны кутан кыйар эринин. Бартын сала сразу бартын кутан кэспэппит һэ. Ээ диэ. Слой слой кутар ордук һэ. Кыркыралаан. Аха, бартын кутан кэбистэххэ һэ. Били туоға куроргар өрба курорун да һэ. Уонна боллаана хайыр. Били халкын боҕото буолун һэ. Ээ диэ. Эми кырдыгна олордох кутарга ми били ыллында мээн ылан кулан кэбистэххэ ми хоччутабах буолар. Табыахха наада дии. Табыахха наада. Худьабачый баатык тэҥнээчибит. Уонна ман тутабыт, уонна дьэ хэрэнэн пипетканан хэрэнэн кутаар үрдүгэр. Эми таргаччы кутаар. Мантабыт уже хатпыт. Итинэн Уу, начаас хатар эбитчи. Билин бүрдүөрүн кутуохпут. Манан хайаан биэрэр, күндэрин биэрэр, муннуктарын игин. Наһаа атын ыта суох эбит, били олох киһи тулуйар. Аха, киһи наһаа страшно ыт буолбатах э. Хартыына бар оҥороллор дии манныгын кутаннар. Туох? Хартыына. Били шуба туруйдан бараннар хайыылар булаах дии. Оны маннык киэргэлгэ кыра даҕаны смола барар эбитти. Аха, наһаа холурман өр батуттук қойман смоланы. Дьэ бу смолабытын киэргэлбити бу туохпутугар трафареппытыгар куттубут. Хепти трафарет. Молт диэн буолар сеп. Аха, чүй байтык маннык көмүһүн иим бартын бу тэҥнээтибит, уонна билигин хатардабыт. Эмиэ төптөр уоккуга Ото бу хин толору буолла быһылаахту. Куурабыт, онно эмиэ кэтэһэбит. Билим буолаана мантыкабыт эмиэ кутуохпут эби хатардан биэриэхпит. Бу көрүҥ эрэ аҕыйах кэм устата бу маннык таас курдук кууран хаалла лампабыт анныгар. Уонна эмиэ тэҥнээн хатардан биэриэхпит кутан. Ханна түспэтэх эригэр хайааммыт э. Антен буолаана Дьон хэҥээрэр аҕай буолуо дии. Уай, түргэн баайдык куурар эбит дииллэрэ буолуо да. Бу манна мастер-класс баар дуу? Мастер-класс ыытан эрэбит уже маннык. Бастаан ыытарга үөрэниэххэ наада еще кутарга тэҥнээн биэрдэрби. Хим биир бартын оҥорон көрөн баран биирдэ киэҥ дьүлгэ туохха таһаарар буолуохха дии. Уонна бартын тэҥнээн үчүгэйдик хайаан биэрэбит. Оҥорон биэрэбит. Хата кэлэрдии кыратык батта. Аха, улахан буолбатах. Страшный буолбатах, но мен били харыстаных таахпыт диэн. На элбэ оҥорор буоллах обязательно. Даже били гипс оҥорор бутуор хими маска кэтэҕин дии. Элбэ бааны гипс оҥорор буоллах, кутар буоллахха бэһэн маскалаах үлэлээн диэн биллэр. Бу маннык арый даҕаны төбөлөөх маһынан ыламмыт бу. Аһара бу маннык пузыректан арыгыннаҕына тэһиттээн биэрэбит. Дьэ. Так, били мантыгылыкка. Итини түргэн баатык хатты да? Уже хатан эрэр. Көр букуппатахпын. Э, оны билин кутан берек. Эбии кутан берек. Билин эбии кутан берек. Аны бу мантыбытын сибэккиибитин ууран биэрэбит. Мантыбыт уже почти готово. Банан бүтөбүт. Бу чэй баатык маннык пипетканан оботторуллар эбит. Онно ханна тиийбэт сиригэр маннык ылан кутан кэбиһэбит. Пипетка нүлдүрү үчүгэй. Именно муннуктарга, игин хайырга үчүгэй олох. Үчүгэй эбит диэххэ. Бу кытыытыгар эмиэ кутуллубатах эбит. Толорон биэрэбит. Бастаан кударга татинник буолан һэ биле. Көрбөккү нигин химмир. Антан биле илиин бары үөрэннэҕинэ уже биле кутан хайаан киирэн барар биле хата хаты хата дьакка. Опутран киирэн бараҕын. Бу бэйэҥ уруһуйдаабытыҥ да сырдана? Бэйэм уруһуйдаабытым манна били обычно акрилынан акрилынан обычный тугунан манна киргэтиэх дьон хайаабытым бу манна гипс ами еще бататар эбит били куускам уруһуйдуур үчүгэй антан гипс ами маннык туох краскамен хаашыдытар эбит Бу холобура маннык поднос баар дии бу. Бу манныкка эмиэ үчүгэй баадык. Эмиэ туора хартыынатын ууран баран. Кибэккии дуу. Манныкка ин холобур бээтинэн эми кутуохха сөп э. Либо була бу маннык курдук туохха атыыланаллар маннык курдук э. Атыыланаллар. Улахан да баар, кыра да баар э. Эми кутан бара маннык смолан кутан кэбистэххэ эми еще бат көстөр. Бу Выйдер холобура маннык. Холор маны киэргэл да уура хотун сөп арааһы барда. Эбэтэр магнит гынан маны. Ди хартыына эбэтэр истиэнэҕэ. Да, тини курдук иилэх хоһо. Крючок кириллиэн хөп буллаа дии Аха, кэригэр иилэх хоһо. Билигин буолаана баар бардыбыт да. Баар барда. Клей еще ба супер клейдер бааллар, ол кэннэ диирэн баран хайах хоһо. Атаак буолаана ото ман хөбүлээтим мин хаамай. Дилинанна манна хайыыр Көрүҥэ наачы ыгыйа. Утарга маннык кылаҥҥыт илинэн кэбиһиэххэ дэнсэ. Бу манна курдук буолан тахсар баста. Бу хэддэр бу длина маннык буолар. Аны манна дьэ кырааскалыыбыт. Кырааскалыахтаахпын һэ. Уонна били аллараатайман халыбырыс иилэн баран Ахылыы курдук буолар да чоҕуна? Хахалыы кымматын болар аа һэ. Маны боллаан били туох. Дьэ уже били хахалыы тематиката атын оҕус болар буолла. Кыратык чуть-чуть атын. Хахалыы тематика атытар. Кыратык акка хаябытым һэ. Бу боруобалаан көрбүтүм эмиэ. Атым үшү бабы таҕас дьиҥнэн үшү баай дьэ. Акка ат антан болаана уонна бу ыаҕайаны хайаан көрбүтүм. Хахалыы тематика диэн. Хадда көстөрөбүт диэн. Ха уонна бу мантыкан болаана атын хоста хайам. Антан бу аан бас Бу көннөрү бэйэҥ илиигинэн оҥорор булаан дии туох да трафарета игин Трафарета хоох барда илиинэн ман липикынаҕын. Аха туох баар бардын налыччылын хайах. Атаак манна оҕолор кытары липикыны хап полимер көшө хеп дьиҥинэн. Но бу манна кеми бассар глина мешө ебит. Глинаны ман хаян көрбүтүм. Ол боруобалаан көрбүппүн бу. Ээ сөп. Бу акками ат шөй борстой, бу борстой хеп бу боллааны кырдык. Ампыкча. Онтон бу холобура мин брош оҥоруохпун баҕарар буоллахпына бу илилэр да шөйдүк. Аха, тинне булаан бир клей надо. Супер клей. Эти туохха тыланаллар, маҕаҥа бааллар тыланаллар. Оны бээтинэн да холобур маннык лампаалан курдун киһихпин сөп буллаа дии, смола кырытык кутан. Аха, оннук айахха мүөһөп. Бөҕө буоларын курдук. Бөҕө буоларын курдук, аха. Оҕоҕо бэлэх гынарга наһаа чөйдүү холобура эбэтэр атын тугар оҥорон бара. Эбэһээт ат буолбатах. Туох баҕарар оҥоһуохха фантазиян. Өлүөн глинаннан хайыр үчү баҕайыбыт. Глина хайыр. Ярамантыбыт курбута дуу? Тааман биле килэн көрөбүт, оккун көрөбүт. Бу почти курбут бу. Манта өтө эмиэ бу. Уурунарыллар хайакка бу Лампа бу өссө улахан буолла өссө түргэнник курары буолуо дии. Аа, лампа түргэн буоллаана түргэн бите кураан улахан болар оны бile элбэх туу киллераана. Олора бу пока кыраны хаятым мин. Бу хаһыс чыгылаттан маннык мастер-класс кэлиэхтэрин сөбүй? Манна да өрөбүллэргэ бириэмэлээхпин мин һэ. Өлүһүн Бу кулунтар аҕыс чыгыла иннинэ кэлиэхтэрин сөп. Кэлиэхтэрин сөп, кэлиэхтэрин сөп. Билин буолаачы мана хэринэн хосто, уже курбут, билин алларааттын курдук хэринэн ылар эрэ. Ой. Манна ылабыт хэринэн Кэннэ кырдык курбатах буолан эпэ. Вау, чуба болбут де. Маннык болар бу. Билин буолаана туохха оҥорон кулун курдук оҥорон кэбиһиэхпит. Манна мин курдук курдук түһэбит. Мантыга буоллаҕына билин көрүөххэ. Почти манта уже бүттэ бу. Ман хэбэккини араас хэбэккини барты тыынна хэбэккини мен хайах хоһөп хэп холобура. Эми сүбата киирин олорон хаалар. Бу кутаргытыгар көрөөрүҥ эрэ мин курдук манна халгыннаах баа болон Тен бу бастыгы кутаан хэп өлүһүн боллаана били ман Хин үөрэнэн иһэҕин дии. Химмир боллаан бастыгы туохха химмир кырдык хайыгин ди. Гипси кутарга ме били пузырь боото болар дьардыгар аан бастан кутарга антан болан бу манна ми оннук жетти ровно гипси кутар курдук эми химмир хайык хэп билиэх наада. Уже была почти готова мантыкабыт. Э, итии игин буолар эбит Мантыка булаана бу уфасмала хылыйаргар, куураргар була итигер. Иппитии курдук буолар өссөһө, өлүһүн буола манны бастаан тутаргар холбо итии хоос буоллаан куттаммаппыт дии курдук. Мантыка булан бэлэм буолла уже бу. Биччаки утунчу устуохха уже. Онна билим болаан туох иилэхпит динне. Бу ыйбыт бэлэм буолла, куурда хатта, маны билигин биһи иилэрбитин оҥоробут дии. Иилэрбитин маннык тугуналабыт, бу маннык курдук. Атыыланаллар эми маҕаһыыҥҥа. Исеннак оннан ылан бараммыт. Туттаран кэбиһэбит. Бэйэтэ дьөлөҕөстөөх буолар эбит. Бу форматыгар үчүгэй баар. Бэйэтэ бар. Баар эбит. Ону ыламмыт биһиги бу маннык иилэн кэбиһэбит. Онно тус уже бэйэтэ туспа болон хаалла. Киһи туу бартын оҥорон сөптү көрөҥөрө. Көстөр да? Бу. Тини молга хайан баран дальше бола манны. Халабырстык хөп, кайык хөп. Сөп, Сырдаана эйиэхэ махтал буоллун. Бүгүн олус интэриэһинэй уонна эмиэ даҕаны киһи бэйэтэ ылла даҕаны оҥоруон сөптөөх маастар-кылааһын көрдөрбүккэр инникитин эйиэхэ кэлэн иһэр бырааһынньыктарынан инникитин эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит, саха хатаабата суох биэрииттэн өрүү туһаны бэйэҕитигэр ылыныҥ, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.